Hi friend, bahai tongbai, kahamna tongbai. Hai ke tini video nong ni bagai si. Abong ka roman instrumentri kebangma borok withdraw khlaiga eba block khlaimani abo rosa sinai a kuide rosaka kuide malaika chini TSM ni brother song abo CM by kuide malaika eba mani cha by kuide malaika phadi hinke chung chini brother ni khogon chung khnaina layan bo tawin bagai o stride no Rosaka eba rule block khaimani no abo tangui immediately rosina haka abo chung kisa khnaina layan momo chung oje movement rok kahana sini student station boron bai khai dong bochong appreciate bu khai gete bochong sakha je boda dita ti omon nai nai te student je tongnai rok exam mar yang nai rok borok kok busung saka borok exam te waisa marok pegani bagai chung bono appeal khai ka mo sakha je bo nai nai khana je strike rok tongmani na je sombar khanya mana amki oidro khaibai sinai bochongno somai to saya haipano bochongno khalok sa bo nai nai tabo sini for the timing ni bagai sini movement sing orono ta honai sing thagero haipano jeng committee form khainai baskani salo jeng amora continue khaigani ba naiti photo suno saka bo place khainai tabo jorani bagai jeng oje movement sing bothagei rojak haipano jeng committee form khainai jeng continue khainai sing movement continue to dongnai to ang sini vice president John no jora ronai Norok to je norok ni movement bathangna ni saka norok da icha khaye bathangna ni na ki CM abado to tak khai di ni saka thak ni sa bonti hai CM to bathati tam no bun saya nadi norok nukna liya sung press meet khaipuru sung rest now ni so manana bujri sung jodo so open media phai sai meya sung strategically bai sam tanai already saka no abono ting sung development nukha abo sung nari TSF kia banot topok ya di pasar mo TSF amul kaya bai no sung baga amul kaya kaya sai manu abo kaya bai kini CM sung rinda kok saka fruitful discussion mo kamo kita bosan nasi sung kisah nasi pun tawat sung sung tabuk TSF to sung joto ni bagai di pasar bai nai sang kai ini TSF sini ya do kau tong nai rok onyo boro ro tong hai ba onyo organization tong like minded people sing abon sakal sing join work in khanai So beautiful people norok buji khana chini brother TSF ni leader rok sarmani kongno buji khana borok tiprani CM bai malaika malemani yakolo borok koglam salaika koglam ni samani yakolo haike borok media onogui borok saka bong koglam ni kog thaino saka tamni saka hanke borok malai koglam sawi chini tiprani CM saw borok no nasing di with khaide ang no dinai koglam sanai kuchugo eba thangai government by mudi by salanya ni sawta ga abo kubuide manai eba kubuide manya bui kebangma comment khai tongo comment nogo o tiprani CM by chin TSF leader song thok jaka amtri hne kebangma comment phayuta ngaching agi no nung khnaka sing agi kebangma jeng TSF rok chini roman script ni bagi agi no lama boka suka apur bo rinani hin tomani riya thangka ambagi tisa jeng riya hini notice sing o ketalke lama kasumani o lama kasumani aba rule block khaimani abo tisa rosai pajaka tamo bo salai tamo bo englai but jeng roman script si maya ko geba bahike chini rule block notice muthageri abo bilake chaya engkhata tamba ke ani opinion bo bilake thinking of hayota jeng kuno manusi manya ko kuno roman script miti kuno serial je kuno roman script manka tibra saro roman script manka hini se sajaya ko hinke single bahike jeng rule block no rosai pai ba am bagi bilake set unsa gota ani thinking tinong opinion sagata nga kebangma sini tongnai rok eba tibra sa tongnai rok abo bo borok bo kebangma comment so comment khlaiota abo
immediately bahai ke rosai manka ria kare am bagai ga ang sana musungota abo ungja kho kaham kai tisa ketal ke kas hudi lama eba road block hari chung kuno simanya kho chung roman escape simanya kho bahai ke rosai man am bagai blake shed blake dukhu ingke chung biskangwa borok sabo chini Jones brother Jones sawo bor sawo जों tisa joining committee khai joining committee khai जों information ni nai जों ya gulo tisa जों lama ka sunai eba rule block khani ni sawo ta abonor bahai engja ani mote to ang engja ga amagi nor sadi nor bahai engja comment khai ta haike tin update जों mi horni update simo ambagai norok bahai bujika ga bahai bujika norok comment khai obong ka chin kibrajak burirok kebangma popular borok ba hinke je kono borok nang ang jota borok no photo bujana musungjago photo bujamani bisingte borok blaike popular borok ba photo bujana musjago abong ka chini nigoro labar hinjago ta haike o nigoro labar bai chin kibrajak ro photo buja khata ang kuno ro kaham hamne sana thaya but buja kha photo tin begam suma malifinai next video bye bye